yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju manap rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu ahkying ten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa ai hte hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga law. Dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, shawng nnan Chyum daw langai mi hpe rau sha hkam la ga. Bu Hkam laika daw kaba 14 kaji 11 hta e, shaloi Yehowa Mawshe hpe, ndai amyu gaw katen du hkra ngai hpe n gawn n sawn rai nga na ma ta? Shanhte hta ngai madun ai lamik kumla ni hpe mu lu ninglen, katen du hkra ngai hpe naw n kam na ma ta? Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga na la ni a ntsa Karai Kasang gaw matut nna jahpaw jahprang ya u ga. Ga baw hku na gaw, n kam ai majaw ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Rai yang e, ndai gaw yu shaloi Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw Egutu mung kaw na woi wa ai Mawshe hpe woi awn shangun nat, woi wa ai hkrun lam hta mung, yak hkak ai lam amyu myu hkrum sha ai rai timung, Karai Kasang makawp maga ya ai, Karai Kasang a bau maka ai lamik kumla ni amyu myu hpe e Israela amyu masha ni mu ai, Karai Kasang a atsam hpe shanhte mu ai rai timung, dai ni Karai Kasang hpe shanhte n gawn n sawn rai na, shanhte asak hkrung ai. Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ngu hpe, shanhte na asak hkrun lam hta tatut mu mada lu ai, hkam sha lu ai rai timung, Karai Kasang hpe shanhte n kam ai. Ning rai asak hkrun lam hpe Israela amyu masha ni hta anhte mu lu ai. Dai majaw, Israela amyu masha ni law law wa gaw, Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang galaw ya lu ai ngu hpe n kam ai a marang hta dai ni shanhte ni Egutu mung kaw na gaw pru wa lu ai rai timung, Hkanan mung de yawng hkra hte n lu shang sha ai. Gaja wa Karai Kasang dang di lu ai Karai Kasang a atsam, Karai Kasang kaning re ai wa re ngu hpe hkawn hkrang chye na let, Karai Kasang a ntsa hta gaja wa myit mu myit hkut kamsham ai Yawshu hte Kalep yan gaw Hkanan mung de lu shang ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai hta anhte hpa baw hpe n-gun la na ta nga jang e, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe shani shagu, ahkying aten shagu, dai ni ndai asak aprat du hkra, anhte hpe Karai Kasang makawp maga ai, Karai Kasang bau sin ya ai, Karai Kasang lanu lahku ai, shaman ya ai chyeju kata hta anhte ni asak hkrung lu ai, Karai Kasang dang di lu ai lam ni hpe anhte hkam la lu ai, anhte a ntsa hta mung, Karai Kasang gaw galoi mung chyeju jaw ya ai, shaman ya lam ni hpe anhte hkam la lu ai, Karai Kasang kaning re ai re ngu hpe mung dai ni anhte chye ai, rai timung, dai ni ndai ahkying ten du hkra, Karai Kasang hpe myit mu myit hkut n kam ai ni naw nga ai. Dai ni Israela amyu masha ni, Karai Kasang galaw ya ai lamik kumla ni law law hpe shanhte tatut mu mada lu ai, hkam sha lu ai, Karai Kasang a bau maka ai, Karai Kasang a jaw lu jaw sha ai, Karai Kasang shabyin ya ai chyeju lam ni law law hpe shanhte hkam la lu ai rai timung, Karai Kasang hpe n kam ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ai, hta n-ga na Karai Kasang hpe du hkra mara shagun ai ni re. Dai majaw shanhte na asak hkrun lam hpe yu shaloi, gaja wa Karai Kasang tawn da ya ai ga sadi mungdan de, Egutu mung kaw na pru wa ai ni yawng n lu shang ai, n lu shang ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe dai ni ndai hkying ten du hkra lakawn ai, chyeju jaw ai, bau maka ai lam ni law law hpe anhte hkam la lu ai rai timung, dai ni du hkra Karai Kasang hpe mara shagun taw ai ni anhte naw lawm nga ai, naw lawm ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hkrai Karai Kasang hpe mara shagun taw ai kaw naw lawm taw ai nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni myit yu hpa rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang galaw ya ai lam ni hpe anhte mu ai, chye ai, hkam sha lu ai. Dai majaw Karai Kasang kaning re ai re ngu hpe, dai ni anhte langai hkrai na asak hkrun lam hta gaja wa myit mu myit hkut hkap la kamsham let asak hkrung na matu n-gun jaw amyu re. Dai ni Karai Kasang hpe Israela amyu masha ni gaw kaning re ai aten, gara hku mara shagun ai ta nga jang e, yak hkak jam jau hkrum ai aten, hpyen ni hte shanhte hkrum ai aten hkan e rai yang, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw si ai hkaraw a shingnip hta dai ni shanhte a hpyen ni law law a lapran kaw na pyi naw, shanhte hpe Karai Kasang gaw makawp maga ya, bausin ya, chyeju jaw ai, hkye la ai ngu hpe shanhte tatut hkam sha lu ai rai timung, matut na shanhte shawng lam hta hpyen ni hte bai hkrum wa ai shaloi hkan e, Karai Kasang hpe galoi mung mara shagun ai. Galoi mung mara shagun ai. Bai nna, shanhte lu na sha na yak hkak ai aten, Karai Kasang hpe mara shagun ai. Shanhte nam mali kata kaw sha na yak hkak ai, lu na hka yak hkak ai aten, Karai Kasang hpe shanhte mara shagun ai. Karai Kasang shanhte hpe n jaw ai n re ai, jaw ai, jaw nga ninglen kaw rai timung pyi naw gaw, Karai Kasang hpe mara naw shagun ai Israela amyu masha ni re. Karai Kasang shanhte hpe shani rai yang sumwi shadaw de, shana rai yang wan shadaw de rai nna, shanhte hpe e galoi mung shani shana Karai Kasang bausin ai lanu lahku ai pawn hpa ai makawp maga ya kata hta, Karai Kasang bausin ya ai kata hta shanhte ni ra n rawng hkra nga lu ai, sak hkrung lu ai rai timung pyi naw gaw, Karai Kasang hpe mara naw shagun ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung ning re ai Hkristan ni law law nga ai. Pyaw ai aten, simsa taw ai aten Karai Kasang hpe anhte n dum ai, tinang kam ai hku asak hkrung ai. Rai timung, dinghku hta yak hkak wa ai zawn re aten ni hta rai yang, dai ni Karai Kasang hpe mara shagun chye ai ni, dai ni du hkra dai ni anhte hta naw nga ai. Lu na sha na, yak hkak wa yang, Karai Kasang hpe mara shagun ai ni, dai ni du hkra naw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, Karai Kasang hpe n gawn n sawn rai nna, Karai Kasang galaw ya ai, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju lam ni hpe, dai ni du hkra n gawn n sawn rai nna, Karai Kasang hpe n kam ai hte asak hkrung taw ni law law rai taw nga ai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang anhte hpe dai ni ndai hkying dan du ga hkrit hpa tsang hpa amyu myu kaw na anhte hpe makawp maga ai, shalawt ya ai, bausin ai, lanu lahku ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu ai. Dai ni ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju laksan re. Dai ni anhte pyaw ai aten sha Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu n rai, yak hkak ai aten mung Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu ai. Rai timung, dai ni du hkra anhte Karai Kasang hpe myit mu myit hkut n kam shi ai ni law law naw nga ai majaw, dai ni anhte a makau grup yin hta, dai ni anhte shingwang kata hta, anhte a dinghku hta, dai ni du hkra naw, Karai Kasang hpe mara shagun ai ni law law naw rai taw nga ai. Yang dai ni mi sha tsun sai Israela amyu masha ni, shanhte hpe Karai Kasang lakawn wa ai, Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai hkrun lam hta, lamik kumla amyu myu hte mung Karai Kasang shanhte hpe tatut woi awn ai, makawp maga ya ai chyeju kata hta shanhte angwi apyaw hte asak hkrung lu ai rai timung, Karai Kasang galaw ya ai chyeju tara ni hpe n gawn n sawn di nna, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe mung n kam ai sha asak hkrung ai majaw, dai ni shanhte ni ga sadi mungdan ngu ai Hkanan mung de n lu shang mat ai ni law law re ai. Dai ni anhte kamsham ai, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam ni hta mung, dai ni ndai ahkying ten hta mung, dai hte maren sha re. Dai ni anhte hpe Karai Kasang ga sadi jaw da lam ni law law, dai ni anhte kaw nga ai. Anhte na asak hkrun lam hpe yubak a shabrai si ai ngu ai kaw na anhte hpe e hkye hkrang shaw la ai hta n-ga, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta mung anhte hpe ra n rawng hkra, dai hkum tsup ai chyeju hta anhte hpe lakawn wa ai, anhte hpe hkye la ai. Rai timung, dai ni ndai hkying ten du hkra, Karai Kasang galaw ya ai lam ni hpe n kam ai sha, tinang myit ra ai hku na asak hkrung taw ni law law nga ai. Hpa majaw ndai hpe lu tsun ai i nga yang, dai ni anhte ni, anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hpe madung n da ai, tinang a myit ra ai lam hpe sha madung da let asak hkrung hkawm sa ai lam gaw Karai Kasang hpe n kam ai lam sha re. Karai Kasang hpe kaja wa anhte kam ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang a ta hta anhte tsep kawp ap nawng gwi na re. Israela amyu masha ni Hkanan mung hpe mu sai, wa yu shangun ai, wa yu shangun ai shaloi masha law law wa gaw Karai Kasang hpe n kam ai majaw n byin na re, anhte ndai mung de shang na matu n mai byin na re, yak na re ngu na e, dai hku sha masha law law gaw hkam la ai, dai hku wa tsun ai. Rai timung, dai gaw Yawshu yan Kalep gaw Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang galaw ya lu ai, Karai Kasang anhte hpe jaw sai re, ndai hpe anhte gasat la ga, ngu na wa tsun timung, masha law law wa gaw dai hpe n hkap la ya, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe dai ni n kam ya ai. Dai majaw shanhte ni Hkanan mung de n lu shang ai. Dai ni anhte mung Karai Kasang anhte hpe ga sadi jaw da ai lam ni law law nga ai. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ya, anhte hpe chyeju jaw, anhte bau sin ai. Matut na mung anhte shawng na asak hkrun lam hta Karai Kasang anhte hpe jaw na ga sadi ni jaw da ai lam ni law law nga ai rai timung, dai ni anhte n kam yang, anhte hkam la lu na n re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da sai, hpyi mu lu na ra ai, rai timung, Karai Kasang jaw lu ai ngu hpe n kam ai sha nang hpyi taw yang, gade hpyi tim ma lu na n re ai. Dai Madu Yesu Hkristu hkam la kau sai ningma kawp a marang hta, nanhte hta byin ai ana ahkya mahkra tsep kawp mai sai ngu ai ga sadi chyeju Karai Kasang anhte hpe jaw da sai. Rai timung, ndai hpe anhte n kam ai rai yang, anhte gara hku ma hkam la lu na n re, gara hku ma hkam la lu na n re ai. Dai majaw Yesu Hkristu mungkan ga na asak hkrung ai ahkying ten hta mung, shi gaw machyi makaw byin ai ni law law sa ai, myi n mu ai ni, na n na ai ni law law du wa ai. Dai ten hta Yesu gaw hpa baw sha tsun ai ta? Ngai dang di lu ai ngu hpe kam ai i? Ngai shamai ya lu ai ngu hpe kam ai i? Kam ai, kam ai nga yang, kam ai hte maren, na a makam masham gaw nang hpe hkye la sai. Na a makam masham gaw na a ana hpe shamai ya sai. Kam yang kam ai hte maren, mai tsai sai, ngu ai ga sadi chyeju ni gaw, hpa baw a majaw hkam la lu ai ta yang, kam ai myit a majaw hkam la lu re. Dai ni 12 ning tup sai hkaw ana lu ai num mung, Yesu kaw du yang mai na re, Yesu gaw shamai ya lu na re ngu hpe shi a myit masin kraw lawang hta kaja wa kam ai hte maren, Yesu kaw du hkra sa shaloi, shi a makam masham de, dai ni dai ana ahkya kaw na mai tsai lu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang Karai Kasang hpe kaja wa kam ai i? Kaja wa kam ai rai yang, dai makam hta anhte asak hkrung ga. Karai Kasang anhte hpe jaw na ngu ai ga sadi ni hpe nang kam ai i? Dai ga sadi hpe nang kam ai rai yang, dai makam hta anhte sak hkrung ga, na na asak hkrun lam hta kaja wa chyeju hpe hkam la lu na re. Dai ni htani htana de seng nna mung, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna hkap la kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, htani htana asak lu na, si ai ngu hpe galoi n hkrum sha ra sai. Dai ni dai Madu hte rau ningngai nga lu na re ngu hpe, nang kaja wa kam ai rai yang, kaja wa Karai Kasang gaw nang hpe dai makam hte maren, na makam hte maren, nang hpe shaman ya na re, nang hpe shaman ya na re. Dai ni myi n mu ai ni, Yesu kaw du wa ai. Machyi makaw hkrum ai ni, Yesu kaw du wa ai. Yesu gaw shanhte hpe hpa baw sha san ai ta nga jang, makam sha san ai re. Dai ni Karai Kasang mung anhte hpe san ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e Karai Kasang galaw ya ai lam ni law law nga ai. Rai timung, dai ni anhte hta kalang marang yak hkak jam jau ai lam ngu ai, kaji kajaw anhte kaw hkrum sha ai nga ai. Rai timung, ndai byin ai manghkang ni mahkra hta na Karai Kasang shalawt ya lu ai ngu hpe, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe nang kam ai i? Kam ai nga jang, na a makam masham hte maren nang kaja wa chyeju hpe hkam la lu na re. Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang jaw sai ngu hpe, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe n kam ai majaw, dai ni masha law law wa gaw Hkanan mung de, ga sadi mungdan de n lu shang mat ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte n kam ai kaw n lawm ai sha, kaja wa kamsham ai hte Karai Kasang a ga hpe, Karai Kasang galaw ya ai hpe, Karai Kasang dang di lu ai hpe anhte kaja wa kamsham ai hte asak hkrung ga. N kam n sham ai rai yang gaw, dai ni anhte n kam ai a akyu hpe anhte hkam la na, n kam yang n kam ai hte maren dai ni anhte gaw hkam la lu na re. Kaja wa nang kam yang kam ai hte maren hkam la lu na, Israela amyu masha ni gaw n kam ai majaw, Hkanan mung de n lu shang mat ai. Kaja wa Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang anhte hpe jaw sai re ngu hpe, kaja wa myit mu myit hkut kamsham ai Yawshu yan Kalep gaw Hkanan mung de shang lu ai. N kam ai ni gaw Hkanan mung de n shang lu ai. Dai zawn sha, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, nang kaja wa Karai Kasang anhte hpe jaw da ai ga sadi, Yesu Hkristu galaw ya mat ai lam ni mahkra hpe nang kaja wa kam ai rai yang, nang hta akyu hkam la lu na, n kam ai rai yang mung, n kam ai hte maren, nang hkam sha ra na re, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya let matut nna, dai mungga kaw na rawng ai shaman ai hte chyeju gaw langai hprai asak hkrun lam hta tut nawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.